Iji ni Weru TV. Ketheka mutegeri wa Weru TV, bwega niuntu bwa kwona kanya kugwatanira bautwi kiri Weru Njumaa. Turi na nteto tariria kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri. Nyumene tukethwa na gikaro kia Njumaa Sakone, aria twithagwa tukiarairia mantu jonthe jaria jatemete ntame kiri mitandao, amwe na kuringa biongo bia nyomba cia nteto. Indi jaja nijo twikirite urito utuku bwa narua kiri nteto cia Weru Njumaa. Borithi kuringa tear gas Mutuati kwaragania antu baria bakwendaga kwaragania mucemanio jwa gavana Kiraitu. Seneta Linturi kugwatanira na athinjiri gwita kirimene kia Thang'a nteere cia Kangeta kurombera thiri na kithurano. Njuri Ncheke Imenti South gwita arwiri bonthe ba gicigo kiu Mitungu kwariria thiri kagitene ga kithurano. Nayo IEBC kuuga igatumira maabisa 100,000 kagitene ga kithurano na kuuga itigambithia baria bakuuna mawatho ja ithurano. Akugwata ugeni o kairi, mbitagwa Ntinyari Kinyua, mwonaniria wa mathithio utuku bwa narua ni Maureen Koome. Tukianjiria nteto cietu, akuru ba kanju ya akuru ba Njuri Ncheke South Imenti muthenya jwa narua ibekite gikaro na arwiri ba giti kia ubunge ba gicigo kiu ngarune yao nteere cia Mitungu. Kiri gikaro giki, Njuri Ncheke ibagwatanirite na akari ba ati gutiwe ugatumira mbeu imbithi guukia ndwaa kagitene gaka ga siasa, na o musiasa akaa uria ungi kanya ga kwendia maoni jawe kiri akari. Mutugi Kare na ukari gikarone giki na gutwa cikinya. Njuri iti mwana o mutombo na umamira, na uti mwana o kiu na mugongo. Ni migambo ya David Gituma Batiri, uria ni mukarigiti wa Njuri Ncheke ya South Imenti, aria akuru ba Njuri bagwitite atongeria bonthe baria bakumeria mata giti kia ubunge gicigo mbunge giki, kenda bakabangana na kwaraniria kagitene gaka ga siasa, aria bathatu bao ario Gideon Kimathi, Mwiti Kathendu na Peter Mwarania bombere gwikinya garune iji, na jaja ni jamwe jaria barikitie kurikania. Kinya twacinda iti biria ntariki 9 mwezi wa 8, ti certificate ya gwita Nairobi kana Mombasa, gwita kuria no ukithambaira, ikwija gwitira antu betu ngugi ba Miru. Riungira antu betu reserve, gutikio tukwenda kibui, turienda wonekage kunthe, ti utuika mujumbe ugwita ukara nyomba cia ngoroba, na angi aana benu bakirija thina. Twitikiria twacinda, uria ugacinda Kathendu acinda, bau bangi bonthe nkabaukia mbere kabune kimwe twite nabo, na nyabo bacinda, ba make sure bagwitire kabune kimwe, twomba gwita twi mbere ya South Imenti, na twomba kugwatanira. Nkuruki Njuri na atongeria baba ni betikaniritie asiasa baba betithie siasa ciao na thiri, gutina migambo ya kumeneria kana mang'enyo, na ukagita musiasa ukamata kaborio yawe ya kugera maiga kana kuuga mbu micemanio ya ithaa. Thureni gintu gitagwa peace. Na bwite bukirombaga peace. Mujumbe oro, mwana oro ukeja kuromba kura kwenu, aane ateng'ari na aterumi. Tukaigua antu ibakugera bangi maiga, ati antu batigete kuromba kura. Na century iji, untu uu butibati kwithirwa bwikarika. Ni aibu sana. Kethira ugwe wi mutongeria wa region fulani, lakini riria bangi bejite kuriunga, bejite utega maendeleo jaria bakuthithiria antu ba Miru, naagwe nubangeni antu baria bakabagera maiga. Ni aibu sana, na itukondemu gitendo biu. Na ngwitikia mantu jau jonthe twaritana, tukeja gutuika tukaja practice na aria tugwita ome na au kuromba kura, gukethwa kubui mono. Na ndiuga ntumiri iji ya thiri ni iunjue Kenya yonthe, nikenda tumba kugia na amani na tumba gukara na thiri na nthiguru yetu yenderea. Na bakirikiria ni baugite ni mweri jumwe nandi jukurukite nyuma ya mpithukiro kumira miankene ya Tharaka na South Imenti, na gutitaga aria rirajukua, aria nandi barombete obisi ya Matiang'i kureta borisi gitue Karima ka Njuri na Mpwi, na kinya kuriturwa mianka gutigira thiri na ukiri ni bukwonekana ntere iu. Matiang'i arega utwigua eja miankene yetu. Twauga turiuma aja, tuuthe mbeca cietu turi njuri tuti nkia. Twite tukamame kwa Matiang'i mwanka riria akeja kuthithia mianka yetu, na mwanka riria akethania ithaka biria bitigitangi bigitangwe, antu baewe title, batige kuruira kithaka. Mheshimiwa Fred Matiang'i, no mwanka utiriti antu ba Meru ja antu ba Kenya, no mwanka utiriti antu ba South Imenti ja antu ba Kenya. Police no mwanka iretwe aria with immediate effect. Na watuika ti uu, akuru ba njuri bakuuga be tayari, na inkuba support igana kwa igana. Kinya ethira ikurara kwa Matiang'i obicine barare o ni obici ya public. Nontu utiumba utuika tutwire gwitia polisi bejaja, polisi batikwija. Kuuma wandine ya Mitungu gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Kiri nteto ingi nandi, nkiama ya IEBC muthenya jwa narua nikite gikaro na ndwang'i ngwatiri kithuranone kia mweri jwa inana gwika mitaratara ya kithurano na ukaria kagitene kau na mbere ya kithurano. Kiri gikaro giki, nyuma ya koti kuuga ati IEBC itina mainya ja kugambithia bara bakuna mawatho ja ithurano, nandi IEBC yugite ikagerera rwang'i rwa nthitango cia mwingi gwitithia na mbere nthitango iji. IEBC kagitene kau niugite mbeca iria barathurirwe igoro kiri bajeti ya 2022-2023 itikubang'ana, na nibagwitia bilioni ingi 3.3 iria bakuuga bakaromba kuuma kiri makundi ja oome. Boniface Mwongera na ripoti iji. Itigerie ntuku 122 Akenya bete kiri ithurano binene, nio nkiama ya mianka na ithurano ja nthigurune ya Kenya, IEBC, ni itumiritie gwa kumira ja gwita na mbere nandi kesi cionthe cia maiti ja miario ikethirwa ciithungunwa i rwang'i rwa nthitango ODPP. Na kona ndi kuuga atiri, anasiasa baria bakwithirwa bagita miario iki gikagitene gaka gukonia nteto cia ithurano, baciithira bogitwa karwiro ga cheke kuma kirobi cia DPP mwanka kotini. Sometimes last week, the High Court then declared the Code of Conduct Enforcement Committee as unconstitutional, meaning that as a commission, we can only investigate and pass over the mantle to the DPP. And I think in the course of today, by the time he reaches his office, I will have forwarded the files of Moses Kuria and Sabina Chege to him to deal with. As prosecutors, Honorable Chair, I want to assure you that we will work hand in hand with the IEBC and other stakeholders to ensure that we enhance our democracy by affirming our commitment to prosecuting all electoral offences and collaborating to the full extent of the law. Mukariri giti Chebukati akwaria nteto jikiri kiatho ya kwonia nthiguru uria nkiama ya IEBC ibangene ukonia nteto cia ithurano, araugire bakethirwa begwatanira bubwega na ndwang'i ingi cia ukaria gutigira kwina ukiriria nyuma na mbere ithurano. On the election day, we expect to have about 500,000 personnel. 500,000 personnel, which includes police officers. At every polling station, we shall have two police officers manning a polling station. Tunasemanga kelele ya chura haizuii ng'ombe kula nini? Kunywa maji. Kwa hivyo kelele politician atapiga, lakini sisi tunatarajia uchaguzi which is very peaceful. We don't expect 2017, 2018 elections. Be assured by us as a representative of the National Police Service. Thaa mwabu, kiama ja IEBC nicoketie iraramikira bilioni 21 iria baranenkerwe ntuku ya igoro, aria bakwi bakwenda bilioni ingi 3.3 kenda kuthirikiria shughuli banacio. Marjan Hussein na murungamiri munene. We are working with the development partners to see how we can be able to plug that hole which has been left because of that deficit. But you will realize that most of the development partners cannot facilitate budget with regard to issues like legal and compliance. They will fund things like training, capacity building, conference facilities, and therefore this is an area that we are likely to have challenge in case we have petitions. Ha, mbo kumenya nabu ni atiri, kiama ja IEBC, kibarua giki ni kiritigire kio kagitene gaka, ikuthiria register yao iria iraringi kura milioni 22, aria babatere kwithirwa bethithia u mbere mwezi wa 6 mwaka juju jukinyira. Now, we are cleaning up the register and we hope this will be done soon, and then once we finalize, we shall hand it over to the auditors to do an audit. Yesterday we signed a deal with KPMG. As you are aware, we've been undertaking the procurement process, and yesterday we actually finalized the same by signing the deal. In particular, the audit firm will be expected to make sure that the register of voters is clean. How? By ensuring that there are no dead voters in the register of voters, and two is also to make sure that there are no duplicates. And how can they be able to do that? By comparing our database with the civil registry to check if there are any dead voters, and also with the National Registration Bureau to see if there are any duplicate people who are actually duplicated in our. Nkiripotera Ntoshoro TV Njuma, kuma aja king'inang'ina kithubu kia Nairobi, mbita Boniface Mungera. Kungi naku, spika wa mbunge ya Meru Kaberia Rimba aruga ati thirikari nene ni kwangaratania bunene ugai bwa mainya na thirikari cia matura niuntu bwa gucherithiria kigina kiria babatere kwamukira. Kaberia ariuga niuntu bwa guchererwa kwa mbecha iji, kaunti cionthe ni iremi gwitithia na mbere mibango yacio irio ya kurea michara na kinya gwitithia na mbere mirandi yao. Kaberia, uria kinya utumiritie kurwira useneta na giti kana kiama kia DP nkuruki, natumiritie ati mbunge iri rutha mwanka tariki 18 cia mweri juju, indi bagacokera kairi kenda gukurukia budget mbere ya bunge kubunjwa tariki 13 cia mweri jwa 5. Muthuri Muriuki na agutwacio. Spika wa mbunge ya Meru niwe Kaberia Rimba augite kagita gaka mbunge ya Meru nitite rutha rwa ntuku inkai mwanka tariki 18 mweri juju. Jumatano kiumia giki twajukirie rutha rwa ntuku inkai, na twicoka tariki 18 mweri jwa 4 mwaka juu. Rutha ruu kuringana na kalenda yetu ya uriti bwa ngui, iria twakurukirie tumita assembly calendar, na twekia rutha au kenda MCAs bomba gwita nara kiri aringi kura, baranire nabo, borerie mantu jaria joka ya ngui, uriti bwa ngui wodine ciao, na baibangabanga gucoka kurita ngui ringi. Na bacokera, mworoto jwao ni gukurukia mbajeti ya mbunge ya Meru mbere ya mbunge iji itiraingwa ntariki 13 mweri jwa 5. Budget tukuthithia, supplementary budget ya mwaka juu, twinayo kamitini, tukuthithia committee budget. Then twina kinya budget ya 2022, 2023 financial year ni ikuthithua haraka iwezekanavyo mbere ya tukia rutha rwa runene. Tukarita ngui mwanka tariki 13 mweri wa 5 mwaka juu, kuringana na kalenda iria twinio. Tariki 13 kana 13 mweri wa 5 tuinge mwanka kura iringwe. Nkuruki Kaberia augite thina ya thirikari cia matura ni thirikari nene gucerithiria mbeca. County governments itarukirua mbeca cia mieri imingi mono, na mwaka juu yomba kinya kuthira, mbeca itarukirua i thirikari kuringana na budget iria irio iria itumika. Kou ngui imbingi itikwendelea kinya county assemblies, nontu nakuo michara ikiakura, na kinya uturatura kiri antu, nontu mantu onthe i mbeca, ngui itiumba kuritika inyingi, nontu thaa ii twomba kulaumu kinya baria bari ofisine kuremwa kurita ngui, lakini batiumba kurita ngui batina mbeca. Na agitegera mworoto jwa thirikari kuuga antu ba bikibiki bagite license cia iguru. Bura ntikwona ibwai bainyirue kuita insurance mbeca imbingi mono, na kintu kiria bakwona ikinini. Ndene ntuku akoona kinya ciringi 100 ri faida, alafu aerwa aite insurance ya tuge kinya 5,000 mwaka, ici ni mbeca imbingi mono, kana kinya 10,000. Kuu ndingiromba thirikari yolene maslahi ya mwananchi wa kawaida, into bionthe ibu bititie, yeah. Kenda kinya antu baria boda boda riders batikaritwe nguine, na batikaritwe barabarene, yeah. The conditions imbingi ya insurance ina mbeca imbingi. Nkiripotera Weru Juma, mbita Muthuri Muriuki. Kiri nteto ingi nandi, akari ba Maari bonanitie kurega kung'anirwa kwao ni bajeti ya thirikari iria irathomirwe ni minista wa kigina Ukur Yatani igoro. Akari baa bariuga into bionthe biititie na nandi Mukenya atikumba kwirera, na bariuga ati kinya nyuma ya kuthomwa kwa bajeti iu guti wirigiro bari nabu bwa kuutha kwa ngarama ya muturire. Martin Mugambi ari na ripoti iji. Bura ntugo ikuthinwa abu mukajaniro kwongereka na nkinya kiriro gia Kenya gikiuma guntu mwanya mwanya nontu bwa muturire gwitia. Maisha ni marito na into ni mbitu, na ugu ji mbitu tibu tukwona mbeca na rate iu into jithitie. Maisha maumite, buria turaguraga into biititie riu, ona baria baguraga maguta ma kuria batikumba kugura. Baruga ona kaba baria iti nkarange. Kiri kwinjainja gwetu aturi, ariungi na nkinya aringi biashara kiri tauni ya Chogoria gicigo mbunge kia Mara, bariuga into bionthe kagita aka biri iguru ti chumbi na nkinya tigiti ya kuthi guntu mwanya mwanya. Ng'ombe yaku nikwenda chumbi, nikwenda irio, nikwenda mbi kenda yume iria riringi ta kiro 5 ugu. Gwatara into iu cionthe iri iguru ria kiro 5 kuringa bei iria ikwerirwa iria. Kwoguo itigututethia, nontu riu gintu kiria ukuproduce ni kintu kina goro naria, lakini kiria ukunenkerwa ni gintu kinini. Maguta ma kuria lita 1, iria last year twaguraga 180, thaa ino turimigura 360. Mutu uria twaguraga ciringi 100, thaa ino turigura 160. Kila kitu imepanda, si nguo, si nini, hadi hizi chakula. Hapana, serikali mnafaa kutuhurumia. Kupeleka watoto shule itakuwa bei kali sana. Gwitia kwa maguta ma kuria na nkinya mabetarori kuratuikira Kenya karumati. Gutari ku kwega gwa Kenya, amwe na gutuika ciringi bilioni 34 iciarekerwe kenda ithi magutani ma betarori. Amwe nogu baugite gutire na mugaru bakwona. Petroli iititie, baria betu tuthijaga na means cia ngari na bikibiki, baingi barithi na maguru. Mafuta imepanda, zingine zimepakiwa kwa nyumba, hakuna mafuta. Sasa vijana wako huku kuzunguka, hakuna kusoma, hakuna kazi yoyote, walikuanga tu wameingia kwa pikipiki. Wirigiro bwa Kenya burari bajetini iria irathomirwe muthenya wa igoro, baugite gutiri weru bakinyagiria, gutiri kio kiao baregua mbajetini inu. Kiri budget ta ino irathomirwe igoro ni Minister wa Finance, ndingiuga mwananchi wa kawaida gutera mufavor noku. Riu budget irathomirwe igoro ni mbi ichenjetie? Thaa ino guti maguta, guti irio, no kukana no kwona kwina barabara antu batikumba kuthi. Lunch antu barijaga once, supper, lunch antu ni bebere. Kiriro giki na nkinya mukajaniro urerekerua kiri mutongoria wa mugongo Uhuru Kenyatta na nkinya thirikari ya nthiguru ya Kenya, bakimuthaithaga ombe kuthungira kenda into nwa bia kuria biumba kwindainda ma Akenya baomba nwa guturatura. Uhuru Kenyatta ni abatie elewa ati Mukenya wa kawaida ni aumiite nontu at the end of the day, iu mbeca ariria agekira cuburiani. Ni Raila akia kuraithiria, atiguturaithiria macirai metu. Akia tukairiria weta ndawa cia TB. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Nyuma ya Weru TV igoro kumurika rugono rwa antu murume umwe uria uratigirwe twana twa maatha ni mwekuru wao uria ukwirikana kugwatwa ni mbaju ya mathuganio nyuma ya kwewa mwana. Muthenya jwa narua nagwatite utethio kuuma kiri gikundi gia antu kiumbe mwanya mwanya. Ana baba nandi ni bagwatite utungata cibitarine ya Meru Level 5. Mwana baba akioneka kuumbirwa bunene. Akabwa baba nandi bakuromba thirikari gucwana na ng'ina wa ana ba kenda kinya we atungatirwa na mpwi. Mukiri wa Mithika na ripoti iji. Twone buria twatethua na twana tuu, kenda tukura bubwega, nontu tugachia biotetheka tugwe itu. Wachia utethia kuuma nkinyite ni antu nti na bungi nyuma na mbere. Twana noga twakua, na twana tu twakua twona inya gwiki biashara, nontu Murungu antharimite na imbewe mbere, nti na ingi nyuma na mbere. Ikiriro kiria kiringithitie antu babaingi ba wendi bubwea, ario nkathe munini o gavana Lucy Ntuchu na mukaririiti wa antu ba mawathe kaunti ya Meru Mike Makarina, bara baikinyithitie nturene Kithuraku, Marega, wandi ya Mikinduri Tigania Central, kwonokia mioyo ya aana ba nyuma ya Weru TV kumurika kiriro kiao. Ndatumira ngavana, na ngavana Kiraitu Murungi ambira ndooke rukiri. Ndikuciumia untu ndari Nairobi, ndaria na ithe kaana, ambira kiria akwenda ni iria, atikwaragia story ingi. Iria, ndona muntu uu tutieleanwa, ndamwikirira iria. Lakini thaa ii, ana betereretwe cibitari, bauma cibitari, ki timu ingi iria ikwenda kwoya ana, tukaariria twi cibitari. Nontu ana baa burali iria bari, tutiumba utia ana twaririria ana baria, na kiria tuthetaira i mioyo. Twikwita twethira twana tuti condition-ine njea, na ibu untu tweya twina Makarina, tukinyanirie rimwe, na twona health ya twana itibui nontu bati ina na araurire. So, twauga tubarete cibitari. Nyuma ya ukinya nturene na kwairia ugima bwa ana baa, akabua baa ibabaikirie cibitari ya Meru Level 5 na ara baamukirwe, na kuringana na ndaitari Mulwa Mary Purity Mathu. Tukubathima na kuba examine bonthe, kuri umwe uria utikwigagua bwega, na twamuadmit wondine, nikenda akeendelea na matibabu wondine, lakini kuringana na sheria yetu ana, tutiumba gucokia umwe tutiga ungi. Ana be maatha, baadmitawa amwe. Kwou bo bairi twabeka cibitari, nikenda bakaewa huduma, baewe ndawa, na kenda riria bakauma ndene ya cibitari iji gukurukira utethio bwa county na timu ya county, bageta antu aria kwagirite na bageta bena afya injega. Ithairwa i common kiri mwekuru, na mono mono iretawa riria muntu ena stress igita riria wina mimba, kana ukethirwa mbuga, environment iria uri itibui kana iti conducive gukurukira afya iria muntu ena igita riu, nandi akaa stressed in pregnancy, na inya riria agaciara twana, nontu stress ikayongereka, jontu nandi akeendelea kuonkia twana tutu, gutumenyera, ngugi iu ikaingiana na arari na stress ingi in pregnancy, igatuma mutwe jukaremwa kunoka na gucoordinate, nandi ikio itumi ukwona ja mutwe akiri yawe itibui, lakini akaretwa cibitari, agatreatwa na akabua, na ombe kwana kairi amenyere ana bawe. Makarina naikite wirane bwa utungatira mami wa Elia ura kinya we ationa, kenda omba kugunika na mbeca cia gikundi kia mawathe. Uni mbaragia uma, antu bakauga imbitaa sawa, kinya umbona imbitaa mauru na yate wita ikitharimo. Ngai omba utethia mauru ya ntuku imwe yakarwama. Ye yite kurwama, tiania ati itithira ari airi. Nkuruki naikite wirane na kuromba antu bangi ba wendi bubwea kwirutaniria, kenda nja ii yakirwa nyumba injea na arana baa baumba ucoka kinya barukirwa kuuma nara bakaithira bari. Nyomba ii, twarie inya batu twingo isipokuwa wita antu oome. Twone antu baana baa batethua ri, beya bakariana. Twina atongoria babaingi mono ndene ya Tiania, na ituranjiririe kugwatanira twinthe. Tukuuria endi babeya baombe mugwatia kenda akaomba kwona inya ethira aomba kwona kanyumba, ikenda aana baria comfortable. Elia Kiranki, ura ni ithe o twana tu, aturi amwe na akari ba ntuura ya Kithuraku batithite kino kiao nyuma ya ibwithia riria kiao. Tukubareterete irio na kinya nguo na miringiti na kinya into bia bibio mbikio mbutethia ontu ya irio bia utumira nyumba. Ii, rwari ngurutire ontu murio uyu ndara utuku ayu nkaritie ana mwanka rukiri bakirira nyumba, rwari ntirara murio uyu nkamama boya. Na inkuibwea sana Murungu atharime Makarina, na bara bonthe bombite kwithira be nyuma yawe, bara bombite kuruta motethio nikenda ana baba bomba utetheka, na mbaire Mwathani Murungu ete na mbere no batharima, nontu nende kiriro kiria turari nakio tukwona thirikari iikua, na itukwona nabo bakaomba kwona utethio. Amwe nabo, iromba iki maabisa ba ukaria utiire ibocwana na ina twana tu, kenda omba kwona utungata bwa mpwi bwa mwiri. County Commissioner o Meru, itukwenda mama uu oneka, nontu riria bwiri kwikanga, bukabata ndaika 10. Riria bwiri kwi muntu o bikibiki, bumwata ndaika 10. Muntu wa matatu ndaika 10. Ndaitari akathukia cindano ya teleza, bumwata ya sekondi. Turienda mama uu nyuma ya ntuku 3, eyonkia ana bawe. Aana ba nindi bakamama cibitari ya Meru Level 5, na ara nyumene bakayukwa i Riposi International, na ara bakamenyerwa no mwanka bawate inya, kwina wirigiro ati ina akoneka na acokere. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika. Nkatho cia mwanya kiri gwe mutegeri, ta na mbere kurumira nteto cietu, incokerete nyuma ya kagita gati kuraja na nteto nkuruki ukebebia mutambo. Mugeni antu betu, maritwa mbitagwa Engineer Edith Mwirigi, ndi mwari wenu, ndi mwarocia wenu, na kinya ndi mami. Ini ngucwa giti kiria kia munene wa ekuru, kiria tugwita Mama County, Meru Woman Representative. Na ndigicwa na kiama kia UDA. Ndeja na gitio mono kuburomba bumbikie ngugi tariki 14, nontu kiama gietu kina muchujo, na ingucindana na ekuru bangi kujukia tigiti iji. Bamami betu, bababa betu, na youth bonthe ba Meru. Uni Edith, ndina mibango imingi iria mbangirite kaunti iji yetu ya Meru, na iji ikombekana bwambikia ngugi tariki 14 bwokira rukiri, buntethie kwona tigiti iji ya kiama gietu kia UDA. Bukiririkana atiri, kunthura ikwithura. Kingi mbuge atiri, antu betu, ndina mibango imingi ya kureta antu ba Meru amwe, mono mono ayuthi, na kuthiria mpatho iria ciumanagia na mari jathatu jajo Tigania, Igembe na Imenti. Kiri akuru ntigwa, ekuru ntigwa, twana ntigwa, na kinya ikundi bia antu ba mawathe na antu babakuru, uni Edith, ndina ma ntiburirwa. Hope Space Shiners Limited, turi na rangi cia Seal Coat kuuma nthigurune ya Turkey, nkuruki ya rangi 2000 cia kawaida na kinya rangi cia classic molding iria itumagirwa gwaka mono obisi na kinya nyomba yaku kureta uthongi na kinya murutira. Twina molding ya mamarito, Palace, Prestige, Velvet, Pile, Magical, Metalico na ingi inyingi. Kiri ome ya nyomba kana nduka yaku, no wake mineral plaster kana Travertino, na turi na rough and tough. Aja ndukene yetu no wigurire skimming coat na into bingi bionthe bia gwaka rangi na kuthongomia nyomba. Itukweja na uritani bwa gwaka rangi utheri ndukene yetu. Arania natwi gukurukira 0710928680 kana 0799883933. Turiungire Meru Town, nyuma ya Consolidated Bank, mbere ya ukinya Nchege Plaza, uthongomie nyomba yaku na rangi cietu cia mithemba mwanya. Hope Space Shiners Limited, uthongi bwa nyomba yaku. Nukurukaire thina cia kwona utuku witithitie ngari, kana nutindaa mathaa jamaingi kompyutene, kana wina thina ingi yonthe ya metho, ukamaka. Turiungire Omega Opticians na ugatetheka. Twi kambuni ya utumira utea bwa kinandi kurigita metho, ngugi turitite nkuruki ya miaka 20, na twina andu ang'i guntu mwanya Kenya yonthe. Aja Omega, mworoto jwetu ikweja na utungata bwa metho bwa kirasi na marii jamakai kiri customers betu. Twina frames, contact na anti-glare lenses, lens cia baria bationaa bwega betithitie ngari utuku na cia baria batindaa kompyutene mathaa jamaingi. Omega Opticians ni kugwata ugeni akari ba Maua na ntura ciaku ugeni kiri mutaratara jwa kuraithwa metho utheri ntuku ya kiumia ntariki 10 mweri juju ena, kanisene ya Methodist, kwambiriria thaa 3 cia rukiri. Motungata kathumba jaria ugutegwa glaucoma, cataract na jangi kathumba ja mirimo ya metho jakethirwa jario. Tukende miwanu na marii ja nthi, na itwitikairie kandi cionthe cia insurance. No turiungire ndukene yetu Mutindwa, barabarene ya Moi Avenue, ngorobene ya End Free Building, gwankana na banki ya ABC, mukana jwa Kenya Police Sacco. Kana uturingire thimu gukurukira 0799 870 583 kana 0786 703 124. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama anatumia Raha Premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Ah, Daddy, chapo zako zinakaa aje? Lakini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know, kwa chapati nyororo, laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Kiugo kia Mwathani kiugaga mutongeria umwega aumaga iguru, eturiritwe maguta na kutharimirwa utongeria, nakio Kimiru gikauga kanyiri kainagua ni mwene. Cia antu betu, tugwataneni twinie kiama kii gietu kia Mbas na tukiambararie, tutongeretue ni Gavana Kiraitu Murungi. Gukiura na gukiara, king'ang'i kiri o rujine. Ngavana Kiraitu Murungi na twitite kuraja ja kaunti ya Meru. Tumugwateni mbaru ete na mbere kwa ngavana wetu, okirie Meru inya nkuruki. Mbasi itithitue iking'ang'i itigwire makana miuro, na igakinya bwega ikamatite akuru, ekuru, nthaka, aari, twana na migongo yonthe. 2022 iji kia My Bus, king'ang'i kiri o rujine na ngavana i Kiraitu Murungi. Ucokerie nkatho cia mwanya mutegeri gwita na mbere kurumira nteto cietu. Tugicokera, borithi ni baringite mburuburu cia iguru na kugera tear gas kwaragania kirindi taunine ya Mutuati, nyuma yabo kwambiriria kuringa ngari cia gavana Kiraitu Maiga. Kiraitu agukari na ndiunga ntere iu cia Igembe, ndiunga iria ambiriririe ntere cia Kangeta, akiuragia akari ba ntere iu kumucoka kibindine kia biiri gitine kia ugavana. Akiaria ari ntere cia Lare, Kiraitu norite akari ba ntere iu kumwaa kura kenda oomba gutetera ukaria mwankene jwa Meru na Isiolo, no oonekana guciebana na siasa cia Azimio, na aria oritie akari kwithurira rais uria bakwenda. Nicholas Chabari na ripoti iji. Kwa hivyo, Ntugu ya imunthi riri ntugu inene ya gisiasa ya ngavana Kiraitu Murungi, na aratinditie ndiunga ciake ntere mwanya mwanya cia Igembe Central amwe na Igembe North. Ndiunga ino yanjirie Kangeta Igembe Central, na acoka akinya ntere cia Lare Igembe North, na ara amukirwe na njira imbega, akionanagirua agwiru bunene ni antu ba ntere ino. No agukinya tauni ya Mutuati, gicangaca giokira na ara maiga manjirie kugerwa mono, na antu baugia rwiro, untu bwa butumire maabitha ba ukaria babakuri kienini giki banjirie gutumira into bia kuruta methori nikenda antu banyagarania na baba kugera maiga batiga akugera. No nyuma ya ndereka inkai, antu bauthothorana kairi, na mucemanio gwathi na mbere, atongeria baba bakionagiria antu baba kubangabangania antu nikenda banjirie kugera maiga antu bara bangi. Bakairi kugera maiga, ari, kamutumeni kiri bo, na kiri munene wao Mithika Linturi, nontu niwe arere kubanga utuku uria nkagerwa maiga guku. Nandi mbere atiri, kura itiringagwa na maiga. Kura itiringagwa na ii. Kura iringagwa na njara. Hawa vijana ambao ni wakosa adabu, mpaka hiyo nontu nikumenyekana. Hata nimepatiwa majina mawili yao. Naona wakubwa wa polisi wako hapa. Kesho hii nataka kusikia wameshikwa na amepelekwa kotini. Akwenda kwira muchoro Mithika Linturi, kinya atujwira nthaka, ati a ngavana Meru County. Ngavana Meru County i Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Siasa cia kumathara nthaka, kenda baikia atongeria bangi maiga, hiyo ni siasa iliyopitwa na wakati. Kana antu ba Mutuati, wana siasa cia maiga kana siasa cia baratara kaburo? Wana siasa cia nthaka kuura maiga kana bana barabara cia ibua? Wana siasa cia kuthanga atongeria bangi na baguchora nthaka maiga kana bana rui? Maisha mbaya, siasa mbaya, siasa mbaya. Babu, ibukwenda siasa cia kuura antu na maiga? Ibukwenda siasa cia kuura na maiga? Semeni hapana. Batu tuwetegerire utumirwa ni antu, tafadhali, antu bebutini, muntu etare anyira nau, eya wike maiga, kiria tugutwara wike maiga ni antu ba Mutuati, antu ba Mutuati tutiendete Kiraitu. Wale watoto ni wetu. Wamepotozwa. Na nataka mimi kama seneta wenu ambaye mtachagua, munipatie nafasi niongee na wao, waondoke kule, wakuje pande hii. Kuri antu baka ibenda kwa Mutuati rito riri, lakini wameshindwa. Shetani ashindwe. Ka tukaribishe ngavana yetu Kiraitu Murungi Mutuati. Na nienda ubwira Kiraitu, no mwire ayo yetawa makuru, niyo yetagwa ya mbiti. Na kinya bau twabetira mbiti, kinya bo bete nacio. Kiraitu no etu na imuciari, ti muciari lui. Kinya gukinya ntere cia antu betwe kiongo, antu ibonekire nabo bakianjiria kurua kinya bongwa kwa bongwa, baingi bakioneka kinya bakiringana nkundi, untu buria kinya bu buthire na mbere na kumenerua. Musiasa akeewa kwa mbeca, aitia ndegene kana ngari ewe eta, utigwa utumio kio. Kwa hivyo, antu betwe kiongo, Mheshimiwa Gavana, ni antu ba amani, Mutuati ni antu ba amani, Igembe North ni antu ba amani, na Igembe rionthe ni antu ba mbi. Maiga ya buraika bura antu betwe kiongo. Maiga ya rwai rwe antu betu. Mutongeria na yende sera ciake bura akabuthiria antu. Ti sawa sawa? So akwenda kwira muchoro wetu Mithika akome hiyo siasa, that is primitivity. Kwere kwela Ngai, ndo gavana Maiga, hiyo ni makosa. No kiri ndiunga ino ya ngavana Kiraitu Murungi, nonekire agikira mono gwira ni antu ba nteere ino cia Igembe, mono baba baturaa mwankani wa kaunti Isiolo na kaunti ya Meru, akiuga ati we athurwa kairi akathi na mbere na gwikira mikanda mono gutigira gutire nkamira ikuma Isiolo ithungira kaunti ya Meru. Antu betu ibarite thina mono nontu bwa mantu ya nkamira wia Meru. Antu betu ibarite thina mono nontu bwa kuurawa i Maiga. Bwana Gavana, itukwenda urwama na mauru ya yaili. Uua nkamira iguru ya Meru. Ibukwenda buu antu betu? Ibukwenda nkamira itike ya Meru? Ni ndio wafugaji, ibaguri na ng'ombe iria nyingi nara mwanka yetu na Isiolo. Kana tiu, lakini imesumbuliwa sana. Antu betu baingi ni boragi ni Maiga. Arabu wana biakura bitikugwa nontu bwa nkamira iria ikuretwa guku. Kwou ndi ngavana wa Meru, indaugire guti nkamira ikauma Isiolo ikinya Meru kairi. Nilisema mifugo ya Isiolo ikae Isiolo, ya Meru ikae Meru. Ona mono nkuruki, nagwetete mirandi irarikitie na kurutha nteere mwanya mwanya cia Igembe, akiuga gwe na kuthi na mbere na kurutira antu ba Igembe ngugi. Mheshimiwa Kiraitu Murungi atabura akatheria thoko. Na amethererie. Si soko iko sawa? Yeye mantu tukwenda mantu ya mbi ya maendeleo. Ti sawa sawa? Gavana wa nini? Wa maendeleo. Ti sawa sawa? Kuna shida ya maji hapa, tukachimua bore area hii. Barabara ya Igembe imekuwa mbaya, lakini tumeng'ang'ana. Vile shida kubwa muko nayo Igembe North ni shida ya maji, na hiyo nimesema nitatatua. Nasema niitwe Kiraitu wa maji. Itwenjite marinya jamaingi ja kurita ruuji, jaria gwitwa boreholes, na ile pesa nyingi nimetumia ile ya Igembe. Kuma Igembe North, Betan Class, Chabari. Kagitene o kau noe Seneta Mithika Linturi nagwatanirite na ngwataniro ya athinjiri ba nteere cia Igembe, nio Igembe Pastors, gwita kirimene kia Thang'a gwika maromba. Athinjiri baba baruga mworoto jwao ni kurombera thiri na atongeria bonthe ba nthiguru ya Kenya, na ta uria Dennis Mugendi agutwira ni ati Seneta Linturi uria ukwenda giti kia ugavana na kiama kia UDA kithuranone kijite na kuthingatene na atongeria bangi, ario muruiri wa Seneta Captain Godi, muruiri wa giti kia mubunge wa mwekuru Sarah Gaki na bangi babaingi. Muruiri o ngavana kauntini ya Meru, Seneta Mithika Linturi, na muruiri o seneta tawe mubunge wa South Imenti Kathuri Murungi, ikinya kwa ikinya na maguru jao temeteme, ni bakwonekana bababatite na kwambata kibari gwitia gacaurine ga kirima kia maromba kia Thang'a ntere cia Nturuba, wandini ya Kangete Igembe Central, kugwatanira na athinjiri na nthumba ingi cia Ngai, kenda kuthathaiya Murungu na kuromba niuntu bwa maubatu mwanya mwanya. Kigoco gititie na iguru. Ubatu bwa mbere buri thiri kwonekana kithuranone kijite, na Murungu kubatethia bashinde iti bibi bakuromba. Tunaombea general elections ambazo zinafanywa tarehe 9 mwezi huu. Untu bwa jathatu ni kithurano kiria twinakio mweri jwa 8, mweri wa tariki 9 mwaka juu. Lazima tuinue huu uchaguzi mikononi mwa Mungu. No mwanka tukirie kithurano kiu mbere ya Mwathani. Twire Mwathani atwe atongeria. Yes. Bara bendete Murungu. Wala wanapenda Mungu. Bara bendete kanisa. Bara bendete, wanapenda na bara bendete antu bonthe. Na wala wanapenda watu wote. Muno muno, yai maromba ya kweria kurombera thiri ndene ya Kenya. Maromba ya kurombera ukiri, maromba ya kurombera peaceful elections. Ni ukumione bukinyitwe ni atongeria bangi bario arwiri ta Captain Ngondi uria kinya wa kuromba kia useneta, ma MCA na bangi babaingi. Tumiri ya witikio nayo iri utongeria bumaga iguru kiri Jehova. Na uni ndi na aja na aru Igembe, na kinya uru ndirari guku, na kiumia kiria kingi ingwiritue, nontu ibugwete Mithika Linturi mukono, Natwi naara itumugwete buru, bukoria naara mantu a King'ang'i, King'ang'i Kathuri ukiji uria gitiritagwa kiria. Na ini mbiji, naa gwetu kwi nduuji mono, twi twija itwetaga gutegia samaki ira cia miuro, nontu gwetu kwi miuro sana. Kwi kamuti getagwa kabwere. Na i kabwere gagitagia mbuthi, ing'ang'i na samaki. So, ini mbiji kabwere karia tukaurira muntu uriku? King'ang'i kiu. Nikenda nwe Mithika akigwata mpara tu guti na ira bwita karuru agita rujini. Na roi, riria Samueli atumirwe aturura mwana umwe nyumba ya Jesse mauta, ti baili batururwe roi ruu rumire mauta rumire rwa mwana uu? Roi ruu irumberekerete na ini ruturira mauta. Kaunti ya Meru kaana kaa gakathaka iseneta ni kangodio ka ukwona. Kou athinjiri tukaruta ngugi turi amwe. Tumbe kwithira tuyaka prayer centers inyingi mono. Icio ciatethia kucokia economy aria yari. Nthike ya wachia maromba muthinjiri, nditita bwea. Ntirejite kuja maromba na aja, but utuku nthangikitwe mono na kuthithina gukwingi na kunyamara gukwingi sana, Murungu akimbonagia kirotone. Akimpira mbije kibarine kindi ntamenya uria kigwitwa. Lakini narua ndikwija nkuuga kiritwa Thang'a. Na ntikuuja kethira tugacemania na atongeria bangi aja, but akwa, kiroto giakwa gikuria. Ndiroragia nani nderiku, ndiroragia Mwathani mbitite ba South Imenti ampira ari. Ndamuria ndeta ba ndeera ba North Imenti ampira ari. Ambira, ndamugua Igembe Mwathani ambira ita nau. Ndakamata chwa ya Jona ndaciithira narua. Nderwa mbire antu ba Igembe atiri, igita ri, iri enu. Igita ri, iri enu. Na Mumiru uria ugire nchugume njega yume ekuriro, atariti. Nabui airweni. Bwairue burae wenu, twatinda tubuthekerete, na ubutokorwa ona ungi, na bwakara miaka ingi 50, butionete mutongeria ndene ya Miru. Agenda yenu ya maromba ira mbenda pastors next time bwitirimana marombene, nethe ya special prayer. Ni ati bukiromba next time, inkuburomba butume iromba ria mwanya mono kiri Ngai, aringithie nkoro President Uhuru Kenyatta, yawe President wa Kenya, kenda aumba ku make pronouncement ya kwithira ai rais o Kenya, nontu netite retire tariki 9 mweri jwa 8, that aka live to the core of duty ya his office ku ensure kukethira kwina smooth transition of power kuumania kiri we kiri the next president, who have no doubt will be William Samoei Ruto. Dennis Mugendi, Weru Njuma, kirimene kia Thang'a, Nturuba, wandini ya Kangeta, Igembe Central, kaunti ya Meru. Ntuku ithatu nyuma ya biashara ba thoko ya Marimanti gukia mateta ja kwongereka kwa ruko thokone iu ya Marimanti, nandi murungamiri wa wodi iu narikirite murigo kiri mukariri giti wa thoko iu, akiuga niwe wengire egeri ba abisa uju uria ukumenyekana ta Moses Bundi. Ariuga ati mukariri giti wa thoko iu Bruno Kaiba no kaengatire egeri bau na kinya kubamakia na uturo bwao, na nikio gitumi thirikari ya kaunti yebereria aruti ngugi ba thokone iu. Amwe na bau, Kaimba augite we guti untu ta bubu bwakarika na kuuria aruti ngugi baria bakamakua guchumiria na kwandikithia ripoti. Paul Kabithi na agutwachio. Ikinyamara kiria kithiritwe thokoni ya Marimanti kwa mieri ithatu irathira. Ona njoki ikathungirwa ku tukabithagia mati. Ndenda kwira muthomi wa Njuki antu barandikite ba kanchu ibari uma ba Murungu, muntu natige kuthi kumena uria ungi nontu kuri o baumania, natige kuthi kwaria ndeto iria itagirite, arie ndeto cia uma ta bura. Ruko rwi kila mantu tucia to twina biumia mbuga, kuma riria mbuga twina biumia bithatu kuringa nkioragia biuria na ta utao ciatwa. Untu buria kuringana na sub-county admin wa Tharaka South Bwana Moses Bundi, baumanite na utongoria butagukenia bwa chairman wa thoko ino Bwana Bruno Kaimba. Murutigiro wakwa riria abitirua procedures, abati kuripoti kwa supervisor, supervisor akarutha investigation, arutha investigation, aka bring stakeholders bamwe nontu at the end of the day, the alternative dispute resolution mechanism. Tutibanga muruti wira acokaniria kana abitania kana egua maisha make mathiritwa akang'aria ku report before we find the truth, nontu antu baa maciataga guku ni ciana cietu. Kwogu, ibaribotire ofisi, na ofisi ya ward administrator ni aruthire investigation, twamenya mantu baa mai ma uma, nontu muciati uria uciataga Marimanti aukagira 5 AM kenda aciata. Na agaca kwigua akathreatenwa agiciata, wanani, uma ta uma riu ukegua ni ni muciati, ntienda ugu. Kwongera bonthe, Bruno ukegua ena mpatho cia gisiasa na thirikari iria iri ku ya kaunti ya Tharaka Nithi. Kia Marimanti has always been clean, na we tuku apologize for the small hiccup. Hiccup ino, ntigwitikia kwi muntu ngienda guciata, maisha make mai threatened. Lakini tontu kamiti itongoretue ni Nthega, nontu Nthega no atigirwa kamiti ni chairman agitema nthi. Ugaca kwigua makashua aruti wira safety. And I'm also closely going to follow with the security agencies. Ugaca kwigua aruti wira makwa makigua mari safe, nka ensure makuruta wira wao. Ona ni ta siasa nontu ugaca kwigua kamiti iri constituted ibati kwigua na public health officer, ibati kwigua na administrator na chairman ataneta any one of those persons in that meeting. It means ena agenda ingi, na ni nkwaria, umora ni nkiaria na ni nkira akaaji ba Marimanti, interest ya chairman ti ciake. Chairman we mwene ari on record akiuga gakerekwa. Na ntikumenya kwerekwa ni kumaanisha antu ba Marimanti maendelee gusuffer, na ntikumenya niki gituma nkiuga akithreatenia aruti wira, nontu muntu uria wigucaga ari wa kagoti ka yellow, twankinyagua ni mbia akuribia. Kamwe ni ga clean environment. Tukiaraniria na chairman Bruno Kaimba. Marimanti is a gazetted town, bumwe na Chogoria na Chuka. Lakini services yo kuugwa iretete thina ino cionthe ino twandimandaa turuthirwa wakirwa town, market, open air market, kuruthirwa infrastructural works, kwithirwa kwina drainage system sawa sawa, na kuruthirwa barabara ci open up, na kuruthirwa lighting system, na kuruthirwa kinya stadium itwika accessible to the people as a recreation center. Mantu au monthe imo masababishite kinya kuugwa kwina mugogoro uyu, nontu Bruno, ta chairman ngeretie kwingana namo nikenda momba kuruthika, na bagucwa mbinu cia kundigiria matikaruthwe. Na arareganite cwe na mara kwandirwa ati atwire gukuthakuthia aruti ngugi ba kaunti ino. Mantu mara me manji mucemanio uyu ni ati staff ya kaunti yonthe cleaner yagatuika gathered amwe na ba penalize bakiuga benga twa chairman barutha, na ta chairman ndenda kuuga uu. Ni ugu communication yakwa yonthe na committee yakwa yiwe written, na iria ingi gukurukira public address systems. Kwogu mau mangi bakuuga induthite na matina any evidence, niu ntamarutha. Indi i fabricated story, i doctored story, na yonthe is meant to. Again, such thing as kwingatwa, chairman has never participated in these things, na niu ntiena mandate ma ku deal na staff ya county government. Mandate makwa i ma ku deal na residents wa Marimanti pamoja na business operators. Ugu tu, that is inu ni uongo mtupu na uruthondeketwe ni obisi ya governor nikenda bomba ku access leadership ya Marimanti gukurukira gutongoria Marimanti na cronies bao kana mantu ta mamu nikenda bomba. Akiuga we nwendere gukubiria thoko ino ni kingo yumba kuthi na mbere. Ni cionarite milioni 350 million, 300 cia kurutha infrastructural works, kurutha mantu monthe, drainage, sewer lines na mbi na mbi, nikenda kumba kubua. Na 50 million cia waka thoko ya Marimanti in phases. Ingwitigia mbeca inu cio bakwenda kuona bakarutha baba bakwenda, baumbite usucceed kuruta chairman wa ta athurwe delegate, athurwe community yonthe, ntikumenya sheria inu kwiri Kenya. Lakini atugetera twigue elections ino agaita, na impi ikethe kiruthurwa kiu. Gukurukira sub-county admin Moses Bundi, indi kamiti ino ibaumbite kuthura vice chairman wa thoko ino, uria augite bo ta thirikari bari tayari kuruta ngugi ino na gutigira thoko ino ni kuthagaya nkuruki. Tu ntiathurwa i chairman na ntiathurwa i muntu individual, ndathurwa ni committee bara bangi. Ntiumba kurega kurutira antu mwingi nontu bwa mantu personal, nontu bwa muntu interest ciake. So, ndia, I'm ready to work for the benefit of the community. Twerewe, otire thirikari itikugia hasara, itio ta community ya Tharaka tukugia hasara, nontu per every market day tukurusa a lot of money, ira yomba kuigwa igaka barabara, ikarima, igekira ruji, na igatethira kinya thoko ino tukuuga ikaruthwa, igakara bwega nkuruki. Nkiripotera Uru TV kuma thokoni ya Marimanti, mbitwa Paul Ugwa Kabithe. Gucokeria nkatho cia mwanya mutegeri kwona kanya kugwatana na Bautu nteto ingi na njira indiku ni wona ciaringa thaa 3:30 kwarirwa kugwatanira na Bautu nyuma ya kagita gati kuraja kiri mubango jwa Njumaa saa kwendeka igitene gaka gwatanira na Empress Rita DJ Two Shot Untamed imwe kwa imwe kuma studio cia Weru FM kiri mubango jwa Reggae Extra.